بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Эла волчу, ас салават-салам дилла цуьнан лай а, элча а волчу Мухьаммадна, цуьнан берриге а доьзална а, асхьабашна а. Цул тӀаьхьа, лараме хьовсархой, АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. Марша а догӀийла шу «Къайленийн хазна» аьлла йолчу кху передачин керлачу декъе. Тахана вай юьйцун йолу къайле АллахӀ дуккха а хьехорех лаьцна хир ю. АллахӀ хьехор, иза ахь хьайн мотт Дела хьехош меттахбехар ду. СубхьаналлахӀ, АлхьамдулиллахӀ, Ла илахӀа иллаллахӀ, АллахӀу акбар, АстагъфируллахӀ бахарца, элчан салаваташ дахкарца, ӀалайхӀиссалату вассалам. Ӏелам наха боху, ахь АллахӀ мосазза хьахаво, иза сагӀа далар санна ду. Масала, ахь дийнахь 1000-за АллахӀ хьахавахь, 1000 сагӀа делча санна ду хьуна. 10 000-за хьахавахь, 10 000 сагӀа делча санна ду. Цунна хӀун тешалла ду? Цуьнан тешалла Муслима шен сахьихь жайнахь дийцина хьадис ду. АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: хӀора тасбихь дарца сагӀа ду, хӀора такбир дарца сагӀа ду, хӀора тахӀлил дарца сагӀа ду. Вуьшта аьлча, уьш дерриге а сагӀанаш ду. Такбир, АллахӀу акбар, тахӀлил, Ла илахӀа иллаллахӀ, тасбихь, СубхьаналлахӀ алар ду. И дерриге а сагӀа ду. Кхин а Дела хьехоран къайленех ду Дела хьехор сагӀаналла а дика хилар. АллахӀ хьехор сагӀаналла а дика хилар. Цул совнаха АллахӀан некъахь деш долу джихӀадалла а дезох ду аьлла и. ДжихӀадалла? ХӀаъ. Ткъа хӀун тешалла ду цунна? Цуьнан тешалла Тирмизис дийцина хьадис ду, Албанис бакъ а лерина и. АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: ас шу уггара а дика Ӏамал йовзийтий шуна? Шу паччахьан гергахь уггар цӀена а йолуш, шу даржехь уггар лекха а йолуш, аша деши, дети харж дечул а шуна дика а долуш, шу шайн мостагӀчунна дуьхьал кхаьчча, аша церан вортанашна тур хьоькхучул а, цара шун вортанашна тур хьоькхучул а дика а долу. Асхьабаша элира: довзийтахьа, хӀай АллахӀан элча. Элчано элира: иза АллахӀ хьехор ду шуна аьлла. Я АллахӀ, хьо дуккха а хьехочарех дехьа тхо. СагӀа даларалла а, АллахӀан некъахь дечу джихӀадалла а дика ду? ХӀаъ, ду дера. ХӀунда аьлча АллахӀ хьехоро хьуна АллахӀ дукха везар гойту. Даимна АллахӀ хьехош хила хьо, сийлахь веза ву и. Иштта АллахӀ хьехоран къайленех ду цо гӀопал долу дог дендеш хилар. Цуьнан тешалла Бухарис шен сахьихь жайнахь дийцина хьадис ду. АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: шен Дела хьахош верг а, шен Дела ца хьахош верг а велла волчу а, дийна волчу а стагах тера ву. Вуьшта аьлча, шен Дела хьахош верг дийна дог долуш, сема хьекъал долуш ву. Ткъа шен Дела ца хьахош верг делла дог долуш, делла хьекъал долуш ву. Цундела олуш ду, АллахӀ дуккха а хьехош волчуьнга шен маттехула вон къамел ца далийтало. Цунна хӀун тешалла ду? Цуьнан тешалла ду Абу Давудас дийцина хьасан зӀе йолу хьадис. Цхьана стага элира аьлла: хӀай АллахӀан элча, шарӀан хьукмаш совдевлла суна. Цундела ас чӀогӀа схьалаьцна лелор долуш цхьа хӀума хьехахьа суна. ТӀаккха элчано элира: хьайн мотт АллахӀ хьехочуьра бакъ ма балийта ахь. Хьайн мотт АллахӀ хьехочуьра бакъ ма балийта бохучун хӀун маьӀна ду? Цунна ши тафсир дина Ӏелам наха. Хьалхарниг, и хаам бу аьлла ду, ткъа шозлагӀниг омра ду аьлла ду. Хаам, ахь АллахӀ дуккха а хьехийча, хьан мотт тӀеда лаьттарг хилар ду, тӀаккха дика къамел бен дер дац хьан маттехула. Ткъа Ӏумра хьайн мотт даимна а тӀеда латтабе аьлла ду АллахӀ хьехорца, беркате сийлахь ву и. Иштта АллахӀ дукха хьехор къайленех ду и дуккха а хьехош верг, и ца хьехош гӀопал волчул а хьалха хилар. Цуьнан тешалла ду АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлларг: «Муфарридунаш хьалха бу». Асхьабаша хаьттира: «Муфарридунаш муьлш бу, хӀай АллахӀан элча?» Цо элира: «Уьш АллахӀ дуккха а хьехош болу божарий а, зударий а бу». ХӀай АллахӀ, тхо царах де ахь. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا. Муфарридунаш даимна а хьалха бу, хьо а хила цу муфарридунашах, шаьш АллахӀ дуккха а хьехош болу. Боьлхуш, богӀуш, дӀавуьжуш, самаваьлча, хиъна Ӏаш, телефон тухуш, хьайна жоп даллалц шиъ-кхоъ тасбихь де. НеӀ тоьхча, хьайна и дӀаеллалц йолчу заман чохь шиъ-кхоъ тасбихь де. Хьо лифт тӀехь хьалавоьдуш, и хан а АллахӀ хьехорца пайде яккха хьайна. Даимна а АллахӀ хьехош хила. И ву и хьалха верг. Дела хьехош берш хьалха бу. Муфарридунаш муьлш бу, хӀай АллахӀан элча, аьлча, цо жоп делла: АллахӀ дуккха а хьехош болу божарий а, зударий а бу аьлла. Цундела шинне а сахьихь жайнахь бакъ хьадисехь деана, цхьа къенахь АллахӀан элчанна тӀе а баьхкина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилла цара: «ХӀай АллахӀан элча, тхан хьал долу вежарша оха санна ламазаш а до, оха ма-кхаббара марханаш а кхобу. Уьш тхол а тоьлуш бу, церан сагӀа дала даьхний ду. Вуьшта аьлча, Далла герга бахарехь тхол а хьалха бу-кх уьш». ТӀаккха АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: «Ас цхьа хӀума хьехий шуна? Нагахь санна аша и дахь, ас шайла а хьалха бу бохучарна шу тӀаьхьакхуьур долуш, шуьца болчарел а шу хьалха а девр долуш». Цара хаьттира: «ХӀун ду и, хӀай АллахӀан элча?» Цо жоп делира: «ХӀора парз ламаза тӀехьа 33 субхьаналлахӀ, 33 алхьамдулиллахӀ, 39 Аллаху акбар эр ду аша». Кхечу риваятехь 33 аьлла деана, юха 100 дузош: «Ла илахӀа иллаллахӀ, вахьдаху ла шарика лахӀ, лахул мулку ва лахул хьамду ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир», эр ду аша. Цхьана хӀуманах тамаш бо ас. Цу къечу наха ца аьлла: «ХӀай АллахӀан элча, цу хьоладайшкахь дуккха а даьхний ду, шайна ма-тов самукъадаккха а, гӀишлонаш ян а аьтто бу церан. Церан шортта ахча ду, шайн берашна захалонаш дан. Церан шайна луъург яа а, шайна луъург мала а ахчанаш ду. ХӀай АллахӀан элча, тхуна а лохьа и даьхний, тхайна ма-луъу яа а, мала а», аьлла. И ца баьхна цара. Муххале а цара аьлла: «ХӀай АллахӀан элча, тхан бехаш болчу вежаршкахь ахчанаш ду, сагӀанаш дала, цундела уьш АллахӀан герга бахарехь тхол а хьалха хир бу, тӀаккха церан ялсаманехь даржаш а лекхара хир ду». Во, сан вежарий, хьалха дӀабаханчу дикачу нехан, асхьабийн а, табиӀийн а, берриг сингаттам ялсамане кхачар, АллахӀ резавар, АллахӀан герга бахар хилла. Тамашийна хаттар ду и, валлахӀи. Цу хаттаро гойту церан дегнаш чохь лелларг а, вайн дегнаш чохь лелаш дерг а. Вайх дукхах берш, хьоладайша, шайн ма-тов юучуьнга, молчуьнга цара сакъераре а хьоьжу. Са ораттал машен эца а аьтто бац, ткъа хьенех дукха кура машен хохкуш ву. Хьенех-минех гӀаланаш чохь Ӏаш ву, ткъа сан и аьтто бац бохуш. ХӀан-хӀа, асхьабаш еш ойланаш ца хилла уьш, екъа дуьненан ойланаш. Бакъдолуш, церан кхин ойланаш хилла, еза, дукха сийлахь йолу. Дуьне дӀадаьлча, веллачул тӀаьхьа хиндолчун ойла еш хилла цара. Латта тӀехь мел долчух латта хир долуш ма ду. Цундела АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, царна юьсун йолу ял йийцина, иза вай дийцина долу Дела хьахор ду. Цундела Ӏеламнаха боху, зикран къайленех ду, ахьа АллахӀ хьехочу заман чохь хьуна АллахӀа гӀо латтош хилар. И муха ду? Цара аьлла, цуьнан тешалла Бухарис шен сахьихь жайнахь дийцина хьадис ду. АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла, сийлахь волчу АллахӀа элира аьлла: «Сайн лай, сайга йолчу ойлане хьаьжжина ву со цуьнца. Со цуьнца а ву, цо со хьахочу хенахь». ТӀаккха ахь АллахӀ хьахийча, хьоьца мила хуьлу? АллахӀ хуьлу-кх. Ткъа АллахӀ хьоьца хилча, хьо цхьаммо эшор вуй? Цкъа а ма вац. Хьо цхьаммо сийсазвийр вуй? Дера ваций. Со цуьнца ву, цо со хьахийча ма бах цо. Хьо гатвелла хьаьвзича, ахь ала: «Я АллахӀ!» Хьо цомгуш хилча, ахь ала: «Я АллахӀ!» Хьо декхаро хьовзийча, ахь ала: «Я АллахӀ!» Хьайн цхьа хӀума хьашт хилча, ахь ала: «Я АллахӀ!» Хьайн АллахӀан Ӏамал ян лиъча, ахь ала: «Я АллахӀ!» Хьо гӀайгӀано лаьттача, ахь ала: «Я АллахӀ!» Массо а хьайн белхашкахь хьо верза АллахӀега. ТӀаккха АллахӀан муьтӀахь болу охӀлунах хир ву хьо. Сан лараме ваша, хьайн дог АллахӀан тӀе болх билларца, цунах тешарца дӀадуза. И воцчо хьан сингаттам цхьаммо а дӀабоккхур бац хьуна. Хьуна тӀера гӀайгӀа-бала АллахӀ воцчо цхьаммо а дӀаоьцур бац хьуна. Хьан декхар дӀатакха а вац хьуна АллахӀ воцург цхьа а. Хьан доӀан жоп дала а вац хьуна цхьа а, АллахӀ ша воцург. Лараме хьовсархой, сий долу вежарий, шу АллахӀца хилахь, АллахӀ а хир ву шуна шуьца. Шу АллахӀца хила и дуккха а хьехорца. АллахӀа ша дуккха а хьехочу божарех а, ша дуккха а хьехочу зударех а дойла вай. سبحان الله، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها. لله نبقى في وصال الله.